Jadi kiban cerita sampai meurumpok ngon awak nyan bunoe idrop. Jadi lôn kon lé ai. Jak bak Kuala Lumpur ya. Hana gadoh. Jadi lôn tinggai kon daerah Kajang, lôn jak u Kuala Lumpur, lôn jak u Kuala Lumpur, jak bak Menara Kembar. Lheueh nyan teungoh lôn duek-duek, ka troh Bang Black. Tapi alhamdulillah Bang Black kan gèt that-that kan, hana lôn sangka gurèe lagèe nyan kan, gèt that-that. Bang Black nyang itam-itam nyan? Na itam-itam rumoh bacut. Na, oh, na, na. Oh, gèt, ha? Itam-itam. Aduh, roh ku. Hana. Lhèe geujak nyan kan, alhamdulillah geutegur lôn. Dan peugah haba that lé. Oh, gèt, gèt bang. Salam, salam peugah. Hai nyoe masalah ata nyang gurèe ya peugah, oh, masalah, oh, masalah bang adek geuduek. Jadi kan geuyue preh abang ngon geuyan lé. Jadi ngon geuyan nyan emosi that-that. Jadi alah na Bang Black nyan. Maka jih lôn telepon ju droe meunoe gurèe, mangat peugah haba ngon droe na. Oh, meunan cerita jih. Droeneuh padum neuh, dua neuh? Lôn dua ngon awak inong. Awak nyoe padum ni? Awak nyoe berarti phon jak lhèe droe kan? Ya. Alhamdulillah na Bang Black. Oh, kan. Jadi dua geujak dua tu, yang dua nyoe mesti kan emosi gurèe, betul-betul emosi. Ya. Mesti kan ka emang betul-betul yak neuk ju gurèe ka pula-pula kan. Jadi kan telepon gurèe lé kiban. Dan alhamdulillah bak telepon ju langsung angkat lé droeneuh. Untông na roh lôn lakèe nomor droeneuh. Nyan na rencana hana bi lom. Alhamdulillah, bi gurèe macam hana bi lôn lakèe nomor droeneuh watèe nyan ni. Man lôn kira masalah ka selesai. Hana lôn lakèe lé man. Alhamdulillah droeneuh tanpa segan kan lakèe nomor lôn. Alhamdulillah that-that gurèe. Maka hana lôn lakèe bak live, bèk hana mangat lôn lakèe nomor droeneuh. Pakon? Nyan phon iblok lé moderator. Nyan lôn peugah jih keu awak nyoe. Kan phon droeneuh iblok lé moderator watèe neukheun keu lôn beurangkapeue neuyue report lôn. Ya. Lheueh iblok lôn sengaja lak seutôt bak blokir, cara buka blokir lak buka droeneuh. Supaya peue? Ka hana mangat até lôn. Nyoe sang lagèe perasaan lôn untuk sang hana mangat, sang rayeuk nyang masalah nyan. Lôn buka blokir, nak jeuet na SMS lôn, nak bèk lé neuteruskan. Ternyata óh lôn buka blokir kon lagèe lôn harapkan, tapi droeneuh neugaskan lom lam live lôn. Kamoe. Nyoe keu ureueng nyoe. Tapi na hikmah mandum-mandum nyang keu nyan. Tapi nyang ureueng piké lôn teunak droeneuh piké gurèe. Padahai hana teubiet kata-kata teunak lôn keu droeneuh. Cuman hamé neu. Cuma kon hamé neu gurèe, kan kali lôn peugah, lôn piké droeneuh sama ngon meudeh. Padahai hana sama. Salah paham. Mandum ureueng nyoe na karakter maséng-maséng. Tanyoe hana jeuet tapeusalah cit gob kan. Cuman bèk tapeusalah karakter ureueng laén. Tanyoe lagèe karakter droe maséng-maséng kan. Ya. Bèk tapeusama. Pane, ôk nyoe itam sama itam. Pikiran ngon hati nyoe kan beda-beda. Ha. Jadi bunoe lheueh nyan ipakat duek bak, watèe telepon lôn nyang keudua, ipakat duek pat? Bak kopi, tapi alhamdulillah that-that gurèe kan, meuseu lheueh neupeugah lé droeneuh kan, meuseu kan dari 100 persen ka emang beungèh. Beungèh, lheueh neupeugah haba lé droeneuh, meuseu ka geudeungoe that-that haba droeneuh, meuseu geudeungoe that-that haba. Ka ngopi-ngopi, dan ngon abang kan, alhamdulillah ka glah masalah kan. Ya. Nyang na padum-padum droe cit, ureueng-ureueng laén, meuseu ka geupeuglah lé nyan, ka geupeugah lé ngon geuh bak live nyan nah. Gurèe. Dan Bang Black, oh, akai lôn hireuen cit, oh, dah nyan hana utri lôn, meuseu geuh that akai geupeugah peue-peue na masalah, telepon nyan, nyan ka. Peue-peue na masalah, hubungi nyan, jeuet peugah nyan, hareuet jaroe ada droe keu majeuem, oh, jih droe keuh. Lakèe meu'ah, bèk dua peuet video bak TikTok, peugah nyan. Oh, meunan. Jadi nyang brat that-that beungèh abang nyang peugah abang ngon lôn bunoe telepon phon, noh, nyang geutarek HP nyan. Beutôi, gurèe, beutôi. Nyang maso-maso anu, lôn eu meukhok-khok keu beungèh that-that. Nyoe, nyoe nyang brat beungèh. Hana maso gurèe, nyoe Bang Ramadan beungèh ya, Bang Ramadan noh. Nah, nyan. Dan lôn pih lôn nyoe klarifikasi saboh bak TikTok Bang Ramadan kan, lôn peugah bang, neupeuék ju lé droeneuh bang saboh bang kan. Meunyoe bak lôn hanjeuet lôn peuék ilèe bang, karena lôn teungoh di-ban di TikTok hanjeuet lôn peuék video lhèe uroe. Lôn peugah, lusa lôn peuék video bang, lôn klarifikasi bang. Lôn nyan ngon gurèe, lôn live ngon gurèe, lôn video call. Baru lôn peuék lusa bang. Wahai nyan, göt, wahai nyan. Meuntém beupeuék, meuntém wahai nyan. Göt, göt, göt lôn peugah, lôn peugah bang. Karena TikTok lôn, karena TikTok lôn teungoh i-ban gurèe, hanjeuet lôn peuék video 3 uroe, baroe i-ban kah? Berarti hanjeuet lôn peuék video malam-malam. Pakon man, awak nyoe report akun lôn. Hana gurèe. Iban, watèe Medan kan lôn peugöt video hana lôn sôk bajèe sikhat. Oh no, hana lôn sôk. Oh, mana? Nyan wasilah sagai. Wasilah hana sôk bajèe. Engkeuhan. Ya bukan. Angke hai kepada netizen-netizen mandum dak jeuet atai neupeuék video. Pun neupeuék khan-khan. Jadi ureueng nyoe